Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg, tsoom mloog cov saib hmov thiab tshua sawv daws nyob rau hnub no. Hnub no kuv rov qab los npaj tau txoj kev tshwm sim txaus ntshai no kuv yuav muab tham tuaj mus nyob rau txoj kev tshwm sim txaus ntshai no no mas, kuv kuj tau tuaj ntawm tus niam pog Tooj Khwb nws kuj tau muab tham hais tias nyob rau txoj no no ces kuj yog tshwm sim kiag rau nws tus nyab hlob no na. Hnub no kuv sawv ces los muab tus niam pog Tooj Khwb nws txoj no coj los tham xws li hauv qab no. Tus niam pog Tooj Khwb ntawd nws txawm tau muab tham hais tias nyob rau ntawm nws tus tub thiab tus nyab hlob ntawd no ces nkawd yeej tawm nyob nkawd tsev lawm no na. Ces txawm nyob rau xyoo ntawd ces nkawd txawm mus luaj tau ib thaj teb, nyob rau thaj teb ntawd mas kuj nyob ze rau ntawm ib lub taw tsua thiab. Ho nyob rau ntawm thaj teb ntawd ces ho nyob ze rau ntawm lawv ib lub qub zog thaum lawv kuj los nyob tau muaj ib nyuag ntu ces lawv kuj khiav tag lawm. Ces nyob rau ntawm lub qub zog ntawd mas cov laus lawv yeej tau muab tham hais tias nyob rau ntawm lawv lub qub zog ntawd ces thaum lawv los nyob ces yeej muaj mob taw kev los yog tias nyob rau lawv lub qub zog ntawd mas thaum ntej ces lawv kuj yog los nyob nkaum nyob hoom xwb thiab no na. Ces kuj yog tias nkawd xyoo ntawd ces nkawd mus luaj tau thaj teb ntawd ces nyob rau ntawm cov kwv tij neej tsa sawv daws los lawv yeej mus luaj ncig nkawd tej qab tej ntug ntawd thiab. Ces hlawv cim teb ntawd ces nyob rau ntawm nkawd thaj ces ho muaj dua ces nkawd thaj ho kub zog, ho nyob li cov neeg cov no ces kuj ho kub tsis heev no na. Ces hlawv teb tag ces cov neeg txawm mus ua tsev teb los yog mus them teb na. Ces ua cas tej hnub ces lawv yeej hnov phov tim teb na, phov tim tus tub thiab tus nyab ntawm thaj teb tuaj ntag. Yeej hnov phov tub taub tub taub tub taub ntag. Tiam sis ua cas lawv ho tsa qhov muag xam ho tsis pom muaj neeg li. Ces ntsis los txog tsev ces lawv tuaj nug nws tias hnub no koj tuaj tim teb thiab los no. Nws tias a, hnub no kuv tsis tuaj a, hnub no kuv mus qhov no lawm. Ces lawv txawm tias ua, tuaj phov phov tim koj teb ne, tsis yog koj tuaj tim teb los? Es yog leej twg ho tuaj phov tim koj teb na no. Ces nws hais tias hnub no mas kuv mus qhov no lawm, ho poj niam me nyuam mas mus li no lawm, hnub no kuv tsis tuaj tim teb, tej zaum mas ntshe yog nej ho hnov leej twg phov qhov twg tuaj xwb pob los yog ua li cas, los yog tias leej twg ho tuaj txiav ntoo dab tsi tim kuv teb xwb pob no. Ces lawv hais tias yeej phov ib tav su ntag ho, tiam sis mas cas peb xam ho tsis pom muaj neeg no. Ces txawm nyob rau ciam teb ntawd ces lawv tuaj mus, tus tub thiab tus nyab ntawd txawm tuaj mus ua tau ib lub tsev teb no na. Tuaj ua tau lub tsev teb ntawd ces nkawd txawm tuaj pw ntawm thaj teb ntawd, thaj teb ntawd mas yeej nyob deb zos no ne. Ces ua cas nkawd tuaj pw ntawm thaj teb ntawd ces nyob rau tej hmo, tej hmo ces tej zaum noj hmo tag los yog tias pw ib pliag ces no nyob rau ntawm tus nyab ntawd nws txawm tias nws mus tawm rooj plaub sab no na. Ces ua cas nws lawm zoj xwb ntag lauj, ces hnov qw tawg nrees ntag, tom tej ntug kev los yog tias tom tej ntug fab tuaj. Ces tus txiv khiav ceev nrooj mus txog ces tus txiv nug hais tias yog koj ua li cas no ces tus nyab cia li nres tib tug ntseg ntsees ho tshee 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 ces nug tias yog ua cas no ces tus nyab txawm tias ua cas tab tom kuv mus plaub sab los, los txog rau ntawm no na ces cia muaj ob tug dub nciab no, ob tug dub nciab ces cia li los tuav nkaus kuv tes hais tias kom kuv cia li nrog nkawd mus xwb, kuv tsis mus mas tsis tau no na. Ces ua rau tus tub ntawd kuj xav tau hais tias yog dag los tiag, ua cas ho yuav muaj tej qhov txawv luaj li no. Ces nkawd pw ntawm thaj teb ntawd ces tsis hais hmo twg no na yeej hnov los phov los yog tias yeej hnov los phov lauj kaub tais diav no. Ces ua rau tus tub thiab tus nyab ntawd nyob rau ntawm nkawd thaj teb ntawd ces nkawd txawm tsis tuaj pw, nkawd txawm tuaj rov qab xwb no na. Ces tus nyab ntawd ces txawm pheej muaj qhov niag mob luag hais tias ib yam li cov laus hais no yom, qaug dab peg no yom. Nyob nyob ces tej thaum nws cia li nres tib tug ntseg ntsees ces nws cia li tshee tes tshee taw ces nws cia li vau nrov poog hauv av li ntag. Ces lawv muab sib dhia sib dhia sib zaws sib zaws sib zaws los yog tias ho muaj cov txawj khawv koob ces lawv ho tuaj ua khawv koob kem dab los yog tias tuaj khi hlua los yog tias ho tuaj daws dab rau. Ces ho tuaj ua li ntawd ces ib ntsis ces ho hnov zus hnov zus rov qab los. Ces lawv nug tias ua yog thaum ntawd ne koj puas mloog tau hais tias yog koj mob qhov twg no na. Ces tus nyab ntawd hais tias thaum ntawd ces muaj ob tug tuav kuv tes ces yuav kom kuv nrog nws mus xwb ces kuv tsis kam. Ces kuv yuav qw los qw tsis tau lawm ces no nkawd kom kuv mus no ces kuv thiaj li tsis kam mus ces kuv thiaj nres tib tug ntsej nrees li ntawd. Ces txawm nyob tau tom qab no lawm, txawm nyob tau ntshe muaj li ntawm peb hlis plaub hlis tom qab no, ces txawm muaj ib tag kis nyob rau tag kis ntawd ces tab tom qaib qua tuab tuab no na, es cov neeg twb pib sawv ua tshais tsw puav lawm. Ces tus nyab ntawd txawm cia li sawv tsees plho nuag los mus ntag, ces tus txiv los kuj xav tias ntshe tej zaum nws sawv los rauv taws xwb thiab no. Ho leej niam pog kiag los yeej pw kiag ntawm qab cub. Ces ua cas nws sawv tsees, tus nyab ntawd sawv tsees ces nws cia li qhib plho qhov rooj ces tawm plaws nraum zoov lawm. Ces ua cas cia li ntsiag to li ntawd no na. Ces twb ntev no, twb ntev ces tus niam pog mam hu tus tub ntawd tias, Tub, ua cas koj tsis sawv? Ua cas nyab twb sawv los ntev mus no cas nyab ho tsis rauv taws? Puas yog tias nyab mus cuav zos los yog nyab ho mus tham pem qhov twg lawm? Ua cas koj tsis sawv no mus nrhiav nyab los yuav los ua tshais noj no ces tus tub mam yws yws tom txaj tias, Ua cas poj niam no yuav xuab tag npaum li no, ua cas twb sawv ntev tag npaum li no, tsuas pheej piav pem rau qhov twg lawm, ua cas tsis los yuav ua tshais noj no no. Ces tus tub mam sawv ces tus tub mam mus nrhiav tag ib cheeb tsam ib puag ncig ze os, cov neeg tus nyab ntawd swm swm ntawd. Ces ua cas mus nrhiav tag ces nug tus twg los tus hais tias tsis pom tuaj, nug tus twg los tus hais tias tsis pom tuaj no na. Ces tus tub ntawd thiaj xoo xais hais tias tus nyab ntawd pheej muaj tus kab mob zoo li ntawd mas xoo xais ib tsam ntsis nws lam mus nram tej sub tsuag nws ho tsaus muag no. Ces thaum ntawd los lawv yeej tsis tau ua hoob nab thiab na, ces tus tub thiaj li nrhiav li tsias nram tej chaw lawv mus mus tawm rooj ntawd ces ua cas mus txog rau nram ib tsob qau ntoo no na. Tsob qau ntoo ntawd mas kuj nyob tsis deb ntawm qab tsib taug thiab no. Ces ua cas tus nyab ntawd twb tib tug ntsaub ntxim rau ntawd no na. Ces thaum ntawd ces tus tub mam mus nthos nkaus tsa hlo ces tib tug muag nyoos xwb. Ces tus tub ntawd muab kiag lub pob ntseg los noog kiag tus leej niam ntawd lub qhov ncauj los yog tias lub qhov ntswg ces yeej tsis ua pa lawm. Ces tus tub ntawd muab ev hlo ces khiav los txog tsev ces los qw qw zej qw zos sawv daws mam dhia vij voog tuaj ces tus muaj yam tshuaj dab tsi los coj tuaj zaws, tus ho paub li cas los coj tuaj pab li lauj, tus khi hlua los khi, ho tus luag tias txawj daws dab los daws dab li. Ces lawv twb muab tus nyab ntawd los mus sib zaws sib zaws ntev no lawm, ces yog twb muaj li ntawd 2 xuab moos tawm ntawd no na. Hnub twb tuaj rau pog saud lawm no los mas, ces cov neeg mus teb ces twb mus dua tag lawm. Ces cia li txhav zus txhav zus lauj, ces cov neeg kuj hais tias, Ub, me tub lauj, tsam no ces ntshe tus nyab no yuav tsis rov qab los lawm, ces ntshe nws yuav tag lub neej txoj sia li no lawm na, ces peb txhob zaws zaws lawm. Es nej cov poj niam mus tshawb khaub ncaws tej los peb yuav kho rau. Nws yeej tsis muaj hnub rov los lawm, kawg twb txhav li no, tej qhov ncauj twb dub tag li no, tej vaj qhov muag twb dub tag li no lawm ne, nws yuav rov qab los tau li cas no mas no. Ces thaum ntawd ces sawv daws mam quaj mam nyiav lawm, ces mam mus tshawb ris tshawb tsho coj los kho rau tus nyab ntawd, ces muab tu zam no na. Tu zam tau ces lawv mam muab coj mus taw kev tag ces muab tus nyab ntawd pam tau muaj ob hnub peb hnub, ces lawv muab kwv coj mus faus. Ces kwv coj mus faus ces ua cas nyob rau hmo ntawd kiag no lawm, hmo ib ntawd ces ua cas leej txiv thiab cov me nyuam pw saum txaj, leej txiv mas pw tom rooj txag tom no, ho cov me nyuam ces pw rau sab tim puab pob ntsa. Yeej muaj ib tug nyuag me nyuam me me tab tom mus kev nyuag nruj nrheev nruj nrheev xwb no na. Ces tus me nyuam ntawd ces yeej pheej quaj txuj txwv txuj txwv nrhiav leej niam lub xub ntiag no los mas. Ces ua cas nyob nyob ces tej thaum tus txiv tsaug zog looj hlias xwb no lawm ces yeej hnov nrov vwg tuaj cua ntxiag los yog tias yeej hnov tsuj txaj zawj zog hla plaws tus txiv rau sab tid lawm ntag. Ces tus txiv txawm xav tau tias ntshe leej twg xwb no ces tus txiv txawm tsa los qhov muag los xam, nyob rau thaum ntawd mas lawv yeej muaj fais fab thiab ne yog ces ua cas ho tsis pom muaj neeg li. Ces tus leej niam ntawd ces yeej pheej los pheej los pheej los no na. Ces nyob rau tej hmo ces yeej los ntes qaib nram cooj quaj nrov qib qeoj ntag. Ces leej txiv tawm plaws nyem loo teeb mus txog los yog tias nyob rau thaum ntawd mas cov neeg tseem pheej tuaj nrog nrog lawv zov hmo thiab na yom. Cov neeg mas nyem teeb khiav vij voog mus txog ces ua cas qaib mas tawm quaj cuab qib qhooj tom tej qab cooj kaum cooj qaib xwb. Ces tsis paub tau hais tias puas yog muaj tub sab los yog hais tias ho yog tus nyab ntawd los ntes no na. Ces txawm nyob tau muaj li ntawm ob hmos peb hmos ntawd ces cov neeg kuj tuaj nyob nyob coob ces cov neeg tsaug zog thiab ces yog nkaus li tias lawv tuaj nyob nyob tau muaj ob peb hmos ntawd ces lub tsev sov zog lawm no na. Ces lawv cov neeg txawm tsis tuaj lawm. Ces thaum cov neeg tsis tuaj ntawd ces niaj hmo los no lawm tej hmo ces yeej hnov qhov rooj nrov qev no ces ua cas leej txiv ntsia dheev tim qhov rooj ntawd ces yeej kom plaws no na. Kom plaws los ces ntsia ces yeej yog nws poj niam kiag ntag, los txog ntua hauv tsev ces yeej los xam ncig lees ntag no na. Ces thaum ntawd ces nws ntshai ces nws qw tawg nrees ces ua cas ho ploj ntais rov qab rau nraum zoov lawm. Ces ua dhau los mus li ntawd ces lawv pab txiv tub ntawd tsis tau luag li los yeej muaj ib tug ntxhais loj los thiab no, ho cov yau los yeej muaj li ntawm ob leeg peb leeg thiab no na. Ces tus tub ntawd txawm khiav mus nrog tus niam pog Tooj Khwb ntawd pw lawm no. Ces pw ces ua cas tus nyuag me nyuam me pheej tau kev nruj nrheev puab hais lus nyuag pem tab pem tau ntawd na. Ces nyob rau tej hmo ces ua cas tus me nyuam ntawd txawm pheej tias nws yuav tawm mus tso zis no ces ua cas leej txiv txawm sawv los qhib qhov rooj coj tus me nyuam ntawd tawm txog nraum zoov. Ces tus me nyuam ntawd txawm pheej xam tod xam pem xam tod xam pem ces nws txawm ho tsis tso zis. Ces leej txiv txawm tias koj twb tso zis ua cas ho tsis tso tsuag tsuag rau pw na no ces nws tias nws tsis tso, es nws niam hais tias kom nws mus no nws thiaj mus xwb, nws thiaj hais li ntawd rau no nws txiv no. Ces ua cas tus me nyuam me me mas pheej hais li ntawd. Ces txawm nyob muaj li ib hmos no na, nyob rau hmo ntawd ces leej txiv txawm ho tsaug zog lawm, nyob tau ob peb hmos thiab ces nkees nkees thiab ces leej txiv txawm tsaug zog lawm. Ces ua cas leej txiv tsaug zog hnov, pw txog ib tag hmo ces leej txiv hnov dheev no na. Hnov dheev ces ua cas lub qhov rooj qhib ntshuv no na, ces ua cas xuas kiag cov me nyuam, cov hlob ces nyob tag tsis pom tus me ntawd lawm no. Ces leej txiv sawv tsees ntag, nthos nkaus teeb nyem ces tawm plaws tuaj mus nyem teeb no na. Nyem teeb ces ua cas tus nyuag me nyuam me ntawd lawv twb khiav tuaj taug txoj kev ntawm lawv qaum tsev tuaj mus rau pog tom leej niam lub ntxa mas twb tuaj dhau lawv lub qaum tsev ntawd tuaj rau pog pem no lawm no na, nws yeej tuaj tib tug nruj nrheev nruj nrheev tuaj lawm li ntag. Ces leej txiv mas caum ceev ceev ces mas caum laib ces leej txiv tias me nab, koj yuav mus dab tsi na, ua cas ntuj teb ntuj tag hmo no koj sawv maub li no mus no ces nws tias txiv, kuv niam hais tias kom kuv nrog kuv niam mus no es kuv thiaj sawv nrog kuv niam mus, kuv niam los qhib tau qhov rooj ces kuv thiaj sawv no na. Ces ua tsis paub tias ua li cas li lauj, ua cas yuav muaj tej qhov txawv tag npaum li no li. Ces dhau los mus li ntawd ces leej txiv txawm nrhiav neeb tuaj ua neeb kho los yog tias neeb tu sab ces yog nkaus li tus me nyuam me ntawd ces nws cia li ho ntsiag zus ntsiag zus lawm. Tiam sis txawm muaj ib tug nyuag ntxhais, tus ntxhais ntawd mas tab tom muaj hnub nyoog li ntawm 11 12 xyoos ntawd xwb no na. Ces ua cas lawv txawm rov qab mus pw nram thaj teb nram es no lawv mus ua teb tus leej niam tuag ntawd na. Ces lawv txawm mus pw ces nyob rau tej hmo na, tej hmo ces noj hmo tag ces lawv twb mus pw, pw tsaug tsis zog ces ua cas tus ntxhais ntawd tuag pib poob pib poob pib poob ho qw twj qw teb li ntag. Ces leej txiv nug tias me ntxhais, ua li cas koj mob qhov twg ua cas koj pheej tuag pib poob li koj los tias koj pheej qw ntuj qw teb li koj no ces tus ntxhais ntawd tias txiv, muaj ib tug niag ntawd cia li tuav rau kuv tes tsis tso kuv tes li os, nws yuav kom kuv nrog nws mus xwb xwb no na. Ces thaum ntawd ces leej txiv ua li cas los tsis tau, ua li cas los tsis tau li ntag, tus ntxhais ces qhov muag cia li ntxeev zus ntxeev zus ntxeev zus lawm. Ces muab tus ntxhais ntawd ev kiag khiav los mus, khiav kiag los mus dhau plaws thaj teb ntawd los mus, ces nyob rau ntawm qab teb ntawd mas yeej muaj ib txoj kev loj thiab ne yom. Ces khiav kiag los mus txog ntua rau nram txoj kev loj nram no ces ua cas tus ntxhais ntawd tias txiv, niag ntawd tso kuv tes lawm os, tso kuv tes lawm, nws twb khiav lawm, rov qab rau pem lawm no na. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv ntshai lauj, ces tus leej txiv txawm tias me ntxhais, yog ntawd ces koj nyob qhov no tso, kuv tuaj qhov no hu koj niam. Koj leej txiv ntawd mas twb yuav ib tug niam yau, twb yuav ib tug niam tshiab los. Ces tus leej txiv txawm tuaj nram kev no hu hais tias kom tus leej niam ntawd tu tej nyuag pas les thiab tso los rau lawv maub los tsev no na. Ces mas tuaj nram no hu ces tus poj niam mas tu nyuag ub nyuag no, ces los ces lawv mam los tsev. Ces dhau li ntawd los mus ces tus ntxhais ntawd txawm nyob nyob tej thaum ces qw txog ib tag hmo ces nws txawm sawv no na. Nws sawv ces nws txawm los qhib lub qhov rooj, qhib tau lub qhov rooj ces nws cia li tawm mus rau nraum zoov. Ces nws cia li ua tus niag tawv tw tawv tw, yuav mus tod ho tsis mus, yuav mus nrad ho tsis mus. Ces leej txiv hnov ces leej txiv sawv los nyem teeb nrhiav ces leej txiv tuaj pom ces leej txiv nug hais tias ua yog cas nws pheej sawv li ntawd, puas yog tias nws yuav mus tawm rooj los yog tias nws yuav mus dab tsi no. Nws hais tias kuv niam los hais tias kom kuv nrog kuv niam mus no, tiam sis kuv tsis kam mus. Txiv, kuv ntshai ntshai os, kuv niam tus niag lwj lwj, kuv niam pheej kom kuv nrog kuv niam mus no kuv tsis kam mus no na. Ces luag hais tias lub qhov ncauj tham yus lub qhov muag tsis pom ces kuj yog tias ua rau yus kuj xob plaub hau kawg kiag nkaus. Ces thaum ntawd ces leej txiv mam nthe tawg nrees los yog tias mam qw ntuj qw teb hais tias koj twb tuag koj lawm koj tseem los ua li no rau tej me tub me nyuam thiab, koj tsum ces tsum lauj, tsis tsum ntsis koj txhob tu siab lawm no na. Ces leej txiv cem cem li ntawd tag ces tus ntxhais ntawd tias, Txiv, kuv niam twb khiav los, kuv niam twb khiav los es rov qab mus pw no. Ces thaum peb ua li ntawd ua li ntawd ces txawm nyob tau ib nyuag ntu tom qab no na, ces tus ntxhais ntawd mob mob ces ua li cas los tsis zoo, ua li cas tsis zoo ces leej txiv tsis pom qab ua li cas li lauj, nrhiav neeb nrhiav tshuaj npaum cas los tsis zoo ces txawm coj tus ntxhais ntawd mus ntseeg no na, coj tus ntxhais ntawd mus ntseeg ces thaum mus txog rau tim tus xib fwb lawm no ces tus ntxhais ntawd nws kuj nyob kawg hlo thiab. Tiam sis coj kiag tus ntxhais ntawd rov qab los tsev li ob hnub peb hnub ntawd ces los ntag no lawm. Txawm los tias, Nej nim ua li cas los ua, tiam sis kuv yuav coj kom tau kuv tus ntxhais no nrog kuv mus no na. Ces ua ua ces muab tus ntxhais ntawd coj mus mauj nrog rau tus xib fwb ntawd nyob lawm li. Ces kuj tsis paub txog hais tias yog tus ntxhais ntawd ho mus nrog tus xib fwb ntawd nyob lawm ne nws ho zoo lawm los yog tias nws ho tsis tau zoo no na. Ces thaum ua li ntawd ces tus leej txiv ntawd yeej ntshai ntshai tas kev li thiab no na. Ces tej hmo ces tus leej txiv ntawd kuj mus pw rau nram niam pog txiv yawg lawm, ho tej hmo ho muaj neeg tuaj coob los yog tias ho muaj kwv tij neej tsa sawv daws tuaj saib tus txiv ntawd no ces nws mam pw pem tsev no na. Mas peb ua neeg nyob no ces yeej hais lo lus tag hais tias tom peb pheej muab tej dab neeg dab tuag no coj los tham tham no mas luag hais tias ib txhia ces tej zaum nws kuj tsis pom ntawm nws lub qhov muag, los yog tias nws tuav tsis tau ntawm tes ntxo tsis tau ntawm ncauj ces nws kuj hais tias yog dag xwb yom. Tiam sis muaj ib txhia mas yeej pom tiag tiag no na, muaj ib txhia mas yeej pom tiag tiag los yeej muaj tiag tiag. Ces nyob rau txoj no ces kuv tau muab tham los mus xaus li no xwb yom tsoom phooj ywg sawv daws. Kaj ntug tag kis los yog tias hnub tshiab tom ntej npaj tau lawm no ces mam rov qab muab tham tuaj rau peb sawv daws mloog dua. Tej thaum ho yuav muab tham tau ua ris ua rhuav los yog tias nyob rau toj siab no ces kuj no no thiab. Kuj yog tias huab cua los tsis zoo thiab ces kuj muaj khuab thuam thiab ces kuj pheej tham pheej hu qa los thov nej zam lub txim pub thiab yom. Nyob rau txoj no xaus tseg li no xwb, kaj ntug tag kis hnub tshiab tom ntej npaj tau mam rov qab muab tham tuaj rau peb sawv daws mloog dua. Nyob zoo.